Ça fait plusieurs vies qu'il fait noir dans cette cage d'escalier-là. Il y aurait des ampoules à changer, mais tout le monde se dit que l'autre va le faire, puis tout le monde finit par oublier qu'il fait noir. Il y a juste l'hiver qu'on s'en rappelle un petit peu, le temps d'attacher ses lacets puis d'essayer de pas tomber. Roxane a toujours eu de la misère à attacher ses lacets. 2 oreilles de lapin, qu'ils disent. Ça ressemble pas à ça, des oreilles de lapin. Anyway, un jour, elle va avoir des bottes, puis fuck off les lapins. Roxane enfonce sa tuque sur sa tête. Les pigeons roucoulent dans le plafond. Roxane arrête de bouger pour les écouter. Si elle était plus grande, elle pourrait poser son œil entre 2 planches pour les regarder. Ils sont sûrement bien installés. Ils se tiennent sûrement tout collés pour pas geler. Le papa, la maman, puis les bébés. Toutes collés. « Salut! » La petite voix de Kevin, son voisin du 62. Quand il parle, il catapulte ses mots. On dirait qu'ils vont trop vite pour lui, qu'ils sortent de sa bouche puis qu'ils partent à la course. Lui aussi, il est comme ça. Il se contient pas. Là, il essaye de rentrer sa clé dans la serrure, mais il est tellement énervé qu'elle s'en va partout sauf dans le trou. Roxane le regarde faire. Ça y est, ça rentre. Bye! Il dévale les marches. Sûr qu'il s'en va à la lutte. Depuis que sa mère a sacré son camp, il va le plus souvent. Son père s'appelle Big. Il gagne toutes les games. Kevin aussi veut faire comme son père. Gagner. Roxane tient la rampe pour pas tomber. Elle descend doucement en regardant ses pieds. À l'étage d'en dessous, la porte du 58 s'ouvre brusquement sur Mélissa. Son toupette lui couvre les yeux. On dirait qu'elle aimerait mieux rester cachée. Le toupette, c'est son compromis. J'y vais, mais vous me verrez pas à face. C'est aujourd'hui, le jour du jugement. Mélissa. Une salle d'audience quasiment vide. Les murs beiges, les bancs bruns. Dans l'air, des chuchotements sans mots. Un fond sonore sans substance, sans personnalité. On dirait que tout le monde a travaillé pour que ça ait l'air mort. On a laissé la vie dehors en attendant que ça passe. Ici, c'était trop tough pour elle. Mélissa, derrière son toupette, promène ses yeux sur les quelques visages venus assister au jugement. Elle les connaît pas. Il y en a pas un auquel elle peut s'agripper, même juste des yeux, même à travers ses cheveux. Il y aurait eu sa mère, mais elle est assise à l'autre bout. Maganée, encore plus maigre que la dernière fois, dopée jusqu'aux tripes. Elle reste assise de l'autre côté de la salle d'audience, le dos courbé, recroquevillé. Tout son corps dit « Faites-moi pas ça ». Mais il y a seulement Mélissa qui l'entend. Même si elle est loin, elle l'entend. Parce que même courbée, même fuckée jusqu'à la moelle, Meg, c'est sa mère. C'est ça que tout le monde ici a de la misère à comprendre. Meg, c'est sa mère anyway. C'est sans doute juste trop simple. Mélissa sait qu'ils ont placé Meg à l'autre bout exprès pour qu'elle puisse pas l'attraper. La pogner du regard, la coller sur elle. Fort. Mélissa à une extrémité, Meg à l'autre. Une fille, une mère. Quelques visages blasés qui s'enfilent les jugements comme un mauvais téléroman. Une juge fatiguée décide en 3 phrases qu'elles ne se verront plus. Madame, vous devez dorénavant respecter une limite de 50 mètres entre vous et votre fille, et ce jusqu'à preuve de réhabilitation. D'autres mots vides s'enchaînent au collier, pendant que Meg et Mélissa s'évaporent encore un peu plus. Kevin. Un sous-sol d'église, éclairage flamboyant, éclair stroboscopique, musique heavy metal. Derrière la fumée, une foule abîmée. Des enfants, des adultes, au comble de l'excitation. « Let's go, Big! Tu l'es! Tu l'es! » Au milieu de l'espace, un ring. Face à face, 2 lutteurs vêtus de couleurs vives, le visage déformé par les grimaces et le maquillage. Dans la foule, Kevin, les yeux braqués sur le match. Plus petit que les autres, il se fait bousculer mais reste rivé au ring, envoûté. Il se mordit les lèvres nerveusement. Le plus gros des 2 lutteurs envoie son adversaire rebondir dans les cordes, l'attrape, le pousse au sol, saute dessus, la foule s'époumonne, ding, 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 Big est déclaré winner. L'autre gît KO sur les planches. Kevin saute de joie. Yes! Le winner, cap rouge au dos, salue victorieusement la foule, brille sous la lumière blanche. Big, Big, Big! Kevin scande avec la foule. Big, Big, Big! Son père a encore gagné. Quand son père gagne, Kevin gagne aussi. Pour continuer à écouter ce livre audio gratuitement,
cliquez sur le lien dans la description et vous pourrez l'écouter en entier sans frais grâce à l'essai de 30 jours d'Audible.